Bé, ja ho veieu, sóc un sex símbol de la Conca d'Òdena. Que carai, sóc el sex símbol de la Conca d'Òdena. I a més us puc dir que la Sílvia Torreblanca és una noia de paraula. L'altre dia la vaig trucar i vam anar tots dos plegats a comprar roba al Frederic Oms. Mireu. Sílvia, fora, fora. Després, espera't un moment, ara surto. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. I need you, I'll treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. Àngel, només et falta una cosa. El què? Vine amb mi. Segons l'article 63 del ROM, tots els regidors i regidores de l'Ajuntament estan obligatòriament obligats a anar conjuntats. Per tant, em sembla que tu també. El ROM, roba ordenada municipal. Vaig a provar-me'ls. Pretty woman, don't walk away, hey. Okay, if that's the way it must be, okay. Sílvia, què tal? Com queden? Sílvia, espera un moment. Vols dir, no? If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? Is she walking back to me? Bé, ja ho heu vist. Soc un triomfador. Sí, com la cervesa Sant Miquel. Allà on vaig, triomfo. Un moment. Què és aquesta obsessió als guions de sempre estar parlant de cervesa? Crec que això ho hauríem de parlar seriosament. Fem una cosa, ara quan acabem el programa podríem anar a discutir sobre el tema aquest. Tot fent unes canyetes, eh? Molt bé, nois. Fins aquí una estona.